Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya pada pagi ini kita dapat berjumpa kembali dalam majlis ilmu yang akan kita isi dengan tafsir juz yang ke-6 yang akan membahas ayat 38 hingga 40. 38, 39, 40. 3 ayat saja. Dari surat Al-Maidah di bawah tajuk hukuman bagi pencuri. Semua kita tahu bahawa pencuri dalam Islam bila cukup buktinya ada hukuman yang mesti mereka terima di dunia lagi. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang sudah terbukti kerja mencurinya itu. Iaitu potong tangan. Kita bercakap tentang hukum Allah yang tercantum dalam Al-Quran. Dan Al-Quran berkuat kuasa atau berlaku hingga kiamat. Oleh sebab itu, setiap Muslim, Muslimat mesti ada azam, ada cita-cita bahawa negaranya pada suatu hari berlaku jugalah hendaknya hukum Allah. Tentang orang kafir tak suka, itu urusan mereka. Pengajaran dalam Al-Quran bukan khas berlaku di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan khalifah Rashidin saja. Tak. Islam ajarannya berkuat kuasa hingga kiamat. Hanya saja hukum dalam Islam tidak boleh dilakukan secara perorangan. Ia mesti dilakukan oleh negara. Nah, untuk membahas bab ini, kita baca terlebih dahulu untuk mendapat manfaat dan keberkatan, disusuli dengan terjemah harfiah dahulu, baru kemudian kita susuli dengan terjemah ma'nawiyah atau tafsir atau tadabbur. Okey. Kita mula. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله جزاء بما كسبا نكالا من الله والله غفور حكيم.
Faman taba min ba'di zulmi wa aslah fa innallaha yatubu alaihi innallaha ghafurur rahim. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard yu'adzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha' wallahu ala kulli syai'in qadir. Barangkali hadirin dan hadirat serta para pemirsa, bila dengar bacaan Ustaz secara live hari ini, beza dengan recording semalam. Live juga tapi recording. Yang telah direkod 5 tahun yang lalu. Hakikat 2 kalimah syahadat. Seri demi seri. Barangkali bacaan Ustaz lebih clear, lebih jelas. Tidak ada serak-serak seperti sekarang ini. Maklum ketika itu masih muda. Harap maklum. Kita terjemahkan ayat yang Ustaz baca tadi. Laki-laki yang mencuri dan perempuan yang mencuri. As-sariqu, pencuri lelaki. Was-sariqatu, dan pencuri wanita. Faqta'u aydiyahuma, potonglah tangan keduanya. Sama ada pencuri itu lelaki atau wanita. Jazaan, sebagai pembalasan atau hukuman bagi apa yang mereka telah kerjakan, iaitu mencuri. Dan sebagai siksaan daripada Allah. Itu yang Allah mahu. Dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Maknanya Allah bila menetapkan satu-satu hukum, mesti hukuman itu berdasarkan keperkasaannya dan kebijaksanaannya. Bukan asal-asal tetap saja. Yang kedua, maka barang siapa yang bertobat di antara pencuri-pencuri itu, tobat maknanya kembali ke pangkuan Allah, tidak mencuri lagi. Barang siapa yang bertobat dari kalangan pencuri-pencuri itu, sesudah melakukan kejahatan itu, iaitu mencuri, dan wa aslah, dia perbaiki dirinya, maka sesungguhnya Allah menerima taubatnya. Banyak macam mana pun, bila kamu taubat, Allah akan terima taubatmu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini 2 nama Allah. Bahawa Allah Maha Pengampun, Ghafur, dan Maha Penyayang, Rahim. Atas sebab itu Allah bersedia mengampuni dan menyayanginya, menerima taubatnya. Terakhir, tidakkah kamu tahu sesungguhnya Allah lah yang mempunyai kerajaan langit dan bumi? Kerajaan langit, kerajaan bumi adalah milik Allah. Disiksanya siapa yang dikehendakinya dan diampuninya bagi siapa yang dikehendakinya. Dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Okey, itu baru terjemah harfiah. Untuk mendapat kesimpulan hukum, bila seseorang pencuri itu dipotong tangannya, kita perlu kepada tafsiran.
atau terjemah maknawiyah. Okey, kita teruskan. Kalau pada ayat-ayat terdahulu, nah ini untuk memudahkan ingatan kita dengan pelajaran yang lalu. Minta maaf ya Ustaz dalam membuat jadual tersilap. Ustaz tulis dalam jadual perintah Allah kepada orang-orang mukmin agar bertakwa dan beramal saleh. Itu rupanya pelajaran kita minggu lalu. Pelajaran minggu ini dia. Hukuman bagi pencuri. Ustaz ulang. Kalau pada ayat-ayat terdahulu Allah menjelaskan hukuman terhadap orang-orang yang memerangi Allah dan Rasul-Nya. Orang-orang yang memerangi Allah dan Rasul-Nya. Dan membuat kerosakan di atas muka bumi. Dan mengambil harta manusia secara batil, secara terang-terangan, maka pada ayat berikut ini Allah menerangkan pula hukuman ke atas orang-orang yang mencuri, apakah mereka itu lelaki atau perempuan. Ini ayatnya. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalam minallah. Wallahu azizun hakim. Kita baca sekali lagi terjemahan harfiahnya supaya mudah kita memahaminya. Laki-laki yang mencuri dan perempuan-perempuan yang mencuri, potonglah tangan keduanya sebagai pembalasan bagi apa yang mereka kerjakan dan sebagai siksaan dari Allah. Dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Imam Ibnu Katsir berkata, ini maknanya mula tafsiran ayat. Di dalam ayat ini Allah menetapkan hukum mencuri dan memerintahkan agar memotong tangan pencuri lelaki dan pencuri wanita. Sebenarnya hukum potong tangan ke atas pencuri. Sebenarnya hukuman memotong tangan ke atas pencuri sudah berlaku sejak dari zaman jahiliyah lagi. Sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul, hukuman di kalangan orang-orang Arab jahiliyah, siapa mencuri memang potong tangan. Lalu Islam datang hanya meneruskan sahaja. Bukan maknanya hukuman ini diawali oleh Islam. Sebelum Islam datang, untuk pengetahuan kita, hukum potong tangan ini sudah berlaku di zaman jahiliyah. Islam datang hanya untuk meneruskan sahaja ketetapan hukum tersebut dengan membuat beberapa syarat tambahan. Itu saja. Dia bukan sesuatu yang asing. Dikatakan bahwa kabilah pertama, kabilah suku pertama yang melaksanakan hukum potong tangan ke atas pencuri di kalangan orang Arab jahiliyah adalah justru suku Quraisy. Orang Quraisy, yaitu suku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang Arab kan banyak kabilah. Yang mula-mula melaksanakan hukum potong tangan bagi pencuri adalah justru suku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Quraisy. Bangsa Quraisy. Orang pertama yang dipotong tangannya bernama Duaik Maula Bani Muleh bin Amru dari kabilah Khuza'ah karena kesalahannya mencuri
khazanah Ka'bah, perbendaharaan Ka'bah dicurinya. Betul tak Ka'bah sudah wujud sejak Nabi Ibrahim lagi? Nabi Muhammad datang, Ka'bah memang sudah wujud. Sebelum Islam datang, Ka'bah memang tempat yang memang mereka sucikan. Demikian penjelasannya. Selain menyebut hukuman ke atas as-sariq, yaitu laki-laki yang mencuri, Al-Quran juga menyatakan dengan jelas hukuman ke atas as-sariqah, yaitu pencuri wanita. Walaupun biasanya hukum hakam syarak terhadap wanita sudah tercakup di dalam hukuman ke atas lelaki. Hal ini karena sifat gemar mencuri. Hal ini karena sifat gemar atau suka, hobi mencuri, bukan hanya berlaku di kalangan kaum lelaki, tapi juga dilakukan oleh kaum wanita. Itu di antara sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut kedua-duanya. Sebalangkali serupa hal ini dengan ayat 2 dari surat An-Nur. Az-zani waz-zaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atal jaldah. Penzina laki-laki dan pezina perempuan hendaklah disebat dengan 100 sebatan. Ini tentu saja maksudnya muda-mudi yang belum pernah kahwin. Yang sudah kahwin terajam. Mengapa disebut penzina lelaki dan penzina perempuan? Karena kegemaran untuk berbuat demikian bukan hanya lelaki, juga wanita punya kegemaran yang sama. Padahal dalam kaedah bahasa Arab, bila disebut lelaki, dah termasuk di dalamnya wanita. Sebagaimana firman Allah, aqimus salah, dirikanlah olehmu salat. Aqimu itu adalah bentuk arahan kepada lelaki. Muzakkar, jama'. Laki-laki dalam bentuk yang ramai, aqimu. Kalau perempuan bukan aqimu, aqimna. Tapi jangan pula wanita mendakwa, oh, kalau begitu kami tidak disuruh salat. Nah, ingat kaedah dalam bahasa Arab, bila disebut lelaki, termasuk di dalamnya arahan ke arah perempuan. Larangan ke atas laki-laki juga termasuk larangan ke atas perempuan. Tapi bila disebut arahan itu atau suruhan itu dalam bentuk wanita, tidak masuk laki-laki. Nah, bila ditanya apa rahasia Ustaz, di sini pencuri laki-laki dan pencuri wanita disebut secara berasingan karena hobi mencuri. Bukan hanya hobi lelaki, tapi juga menjadi kegemaran, kesukaan bagi kaum wanita. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di di dalam kitab tafsirnya Kalamul Mannan, apa kata beliau? Orang yang mencuri ialah orang yang mengambil harta orang lain secara sembunyi-sembunyi tanpa keredaannya. Tanpa keredaannya. Diambil hak orang lain. Perbuatan mencuri termasuk ke dalam salah satu dosa besar, kabair. Oleh itu hukuman ke atas pencuri juga berat, yaitu potong tangan. Batas tangan yang dipotong adalah pada pergelangan. Bukan sampai siku, bukan sampai lengan.
pergelangan tangan saja. Setelah dipotong, tangan itu dicelup pada minyak panas. Ini di zaman Nabi. Tidak ada cara untuk menghentikan mengalirnya darah kecuali celup tangan yang dipotong itu ke dalam minyak panas supaya darah berhenti mengalir. Dan hari ini tentu saja tidak perlu cara demikian. Kalau telah diperolehi, ada cara untuk menghentikan pendarahan. Okey, kita teruskan. Hukuman ke atas pencuri yang bersifat terlalu umum dalam ayat di atas telah dibatasi dan diperjelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa ketentuan berikut. Ini yang dimaksudkan. Walaupun pemotongan tangan pencuri ini telah berlaku di zaman jahiliyah, Islam teruskan tetapi dengan membuat beberapa syarat. Ini maksudnya. Nabi Muhammad datang untuk membuat beberapa ketentuan. Pertama, di sini Ustaz himpun ada 3 ketentuan. Harta tersebut berada dalam tempatnya yang layak. Benda yang dicuri itu dia terletak di tempat yang layak. Sama ada ia terpelihara dengan sendirinya, seperti terletak di dalam peti atau di dalam rumah. Dalam rumah sudah termasuk terpelihara. Dalam rumah bukan bersepah-sepah di jalanan atau di halaman rumah. Dah termasuk. Ataupun ia dijaga oleh pengawal. Walaupun di luar rumah, tapi ada penjaganya, mengawalnya, supaya barang tersebut tidak dicuri. Jika kecurian itu terjadi pada harta yang tidak berada pada tempatnya yang layak, maka tangan pencuri itu tidak dipotong. Memang harta dia, tapi diletak sembarangan. Lalu ada orang yang mencuri. Yang mencuri itu tidak boleh dipotong tangannya. Ini ketetapan agama. Itu sebabnya bila balik rumah, motor atau bicycle atau kereta letak saya di luar, malah dengan kuncinya sekali tidak diambil, dicuri, besar kemungkinan pencuri itu tidak dipotong dalam Islam. Sebab dia tidak diletak pada tempatnya yang layak. Jangan salah pencuri. Tawakal yang tidak pada tempatnya. Harta yang dicuri. Yang kedua, ketetapan dari Nabi. Harta yang dicuri mestilah memenuhi kadar nisabnya, yakni 1/4 dinar atau 3 dirham. 3 dirham ke atas. Atau pada kadar yang sama nilainya. Satu dinar 10 dirham. Jadi bila kadar yang dicuri itu 1 dinar, maaf, 1/4 dinar, 1/4 dinar, atau 3 dirham ke atas, atau pada kadar yang sama nilainya. Oleh itu, jika harta yang dicuri itu kurang dari kadar nisab tersebut, maka tangannya tidak dipotong. Umpamanya hanya mencuri sebiji telur,
Barangkali di mana-mana telur ayam ni taklah sampai beberapa dinar. Yang ketiga, pencuri itu berakal dan sudah baligh, maknanya mukallaf. Itu sebabnya anak yang belum baligh, masih lagi 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, atau umurnya 25 tahun atau 30 tahun tetapi tidak waras akalnya. Dia gila umpamanya. Tidak dipotong tangannya. Syarat ini ditetapkan karena segala ketetapan syarak, segala ketetapan agama mestilah memenuhi syarat. Memenuhi syarat tersebut. Salat, puasa, semuanya itu diwajibkan ke atas orang yang mukallaf. Dosa minum arak, berjudi, berzina ini mesti orang yang sudah mukallaf. Maknanya baligh dan aqil. Syarat ini ditetapkan karena segala ketetapan agama, sama ada suruhan atau larangan, suruhan wajib dan larangan haram, mestilah memenuhi syarat tersebut, dan dalam hal ini termasuk ke dalam pelaksanaan hukum hudud. Jadi apabila yang mencuri itu di bawah umur atau orang gila, potong tangan tak berlaku. Atau tak boleh dilakukan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam beberapa hadis sahih, antara lain kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqta'u yada sarik fi rubu'i dinarin fasa'ida. Ini tentang kadar. Rasulullah memotong tangan pencuri bila nilai yang dicuri itu 1/4 dinar ke atas atau 3 dirham ke atas. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis berikutnya, la tuqta'u yadu sariq illa fi rubu'i dinarin fasa'ida. Rawahu Muslim. Tidaklah dipotong tangan pencuri kecuali pada nilai yang dicuri 1/4 dinar ke atas. Hadis riwayat Imam Muslim. Okey, berikut ini Profesor Wahbah Az-Zuhaili, Allah yarhamu, dalam kitabnya At-Tafsirul Munir berkata, para fuqaha berbeza pendapat tentang kadar harta yang dicuri. Para fuqaha, ulama fiqh berbeza dalam menentukan kadar yang dicuri sehingga layak dipotong, sehingga membawa kepada hukum potong tangan. Pertama sekali, Hasan Al-Basri dan Daud Az-Zahiri, kata mereka, wajib dipotong tangan pencuri sama ada harta yang dicuri itu banyak atau sedikit. Banyak atau sedikit. Dalil mereka, selain berdasarkan zahir ayat yang tidak menyebut kadarnya, ayat hanya menyebut pencuri lelaki dan pencuri wanita hendaklah dipotong kedua-dua tangannya. Bukan kedua-dua tangannya, maksudnya kedua-duanya, makna pencuri lelaki dan pencuri perempuan dipotong tangannya. Tangan yang dipotong itu sebelah saja ya, bukan dua. Kemudian bila dia mencuri lagi, baru dipotong yang satu lagi. Begitulah seterusnya. Hasan Al-Basri dan Ad-Daud Az-Zahiri tak kira berapa kadarnya yang mencuri, potong tangannya. Karena begitulah zahir ayat. Dalil mereka, selain berdasarkan zahir ayat yang tidak menyebut kadarnya,
juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Abu Hurairah. Ini ada hadis yang lain. La'anallahu sariqa yasraqul bayda fatuqta'u yadu wa yasraqu al-jamal fatuqta'u yadu. Rawahul Bukhari wa Muslim. Allah mengutuk, melaknat pencuri sebiji telur lalu dipotong tangannya, dan pencuri yang mencuri onta lalu dipotong tangannya. Ini dalil yang digunakan oleh Hasan Al-Basri dan Daud Az-Zahiri. Mereka ada dalil juga. Biasa dalam ilmu fiqh, perbezaan macam ini biasa. Nanti kita akan dapat kesimpulannya kemudian. Yang kedua, jumhurul fuqaha. Makna jumhur, majoriti ulama fiqh. Kata mereka, tangan pencuri dipotong jika kadar harta yang dicurinya itu 1/4 dinar atau 3 dirham ke atas. Ini juga pendapat keempat-empat khalifah Ar-Rashidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Pendapat mereka berdasarkan hadis dari Aisyah radhiyallahu anha. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqta'u yada sariq fi rubu'i dinarin fasa'ida. Hadis riwayat Imam Ahmad, Bukhari, Muslim, Syaikhan dan Ashabus Sunan. Rasulullah memotong tangan pencuri bila nilai yang dicuri itu 1/4 dinar ke atas. 1/4 dinar ke atas. Hadis riwayat Imam Ahmad, dua Syekhul Islam, Bukhari dan Muslim, dan Ashabus Sunan. Cuba kita tengok apa pandangan jumhurul fuqaha terhadap pendapat yang pertama, Hasan Al-Basri dan Daud Az-Zahiri. Apa komen mereka? Apa bantahan mereka? Pertama, dalil yang mereka gunakan itu mansukh, bukan dhaif. Riwayat Bukhari Muslim juga. Potong tangan walaupun mencuri sebiji telur. Potong tangan jika mencuri onta. Hadis itu memang sahih kata jumhurul fuqaha. Tapi sudah mansukh. Mansukh maknanya cancel. Sudah terbatal. Tidak berlaku lagi. Mansukhnya dengan apa? Dengan hadis Aisyah tadi. Pencuri tidak dipotong tangannya kecuali bila kadar yang dicuri itu 1/4 dinar atau 3 dirham ke atas. Ingat ya, dalam agama, dalam ilmu tafsir, dalam ilmu hadis, ada yang dipanggil dengan nasikh mansukh. Nasikh pengcancel, pembatal. Mansukh yang dibatal. Ini tidak asing lagi bagi mereka yang belajar tafsir, belajar hadis. Betul tak mula-mula salat diwajibkan adalah menghadap ke arah Baitul Maqdis, Palestin? Kemudian turun ayat memansuhkan kiblat Baitul Maqdis sehingga dirubah ke arah Ka'bah. Itu mansuh juga namanya. Pada peringkat awal, anak-anak yang banyak harta boleh berwasiat harta kepada ibu bapaknya. Tapi akhirnya hukum berwasiat harta untuk mak bapa mansuh setelah turunnya ayat faraid. Ayah, ibu kan ada bahagian tersendiri. Oleh sebab itu mansuh, dibatalkan. Kalau ada wasiat pun boleh
tapi wasiat bukan dalam bentuk harta. Sebagaimana yang Ustaz sebutkan beberapa kali, Ustaz telah tulis 50 wasiat kita kepada anak cucu dan kaum kerabat semasa kita hidup atau setelah kita mati untuk mereka ikuti. 50 wasiat. Itu bukan wasiat dalam bentuk harta. Wasiat dalam bentuk harta kepada ahli keluarga tak boleh. Sebab mereka sudah dapat faraid. Itu sebabnya kata Nabi, la wasiyata liwarisin. Tidak ada wasiat ke atas ahli waris. Maknanya wasiat ini sini wasiat harta. Okey. Itu sekedar penjelasan tentang nasikh mansukh. Yang kedua, telur yang dimaksudkan itu adalah telur besi. Begitu pandangan ulama atau jumhurul fuqaha. Telur besi memanglah mahal harganya zaman dahulu. Wallahu alam, Ustaz pun tak tahu apa maksudnya telur besi. Dia tak sama dengan harga telur ayam, telur itik. Yang ketiga, sebabnya tak boleh berlaku pemotongan tangan ke atas orang yang mencuri telur. Yang ketiga, dalil mereka yang mereka gunakan itu sebenarnya hanya mengandungi berita tentang hukuman pada zaman jahiliyah. Yes. Besar kemungkinan yang Nabi sebut itu potong tangan walaupun mencuri telur, barangkali itu berlaku di zaman jahiliyah. Wallahu alam. Ini semua pandangan majoriti ulama fiqh. Jadi yang kuat dalam hal ini tentu saja tidak boleh dipotong apabila kurang daripada 1/4 dinar atau kurang daripada 3 dirham. Kita teruskan. Imam Al-Qurtubi berkata, para fuqaha berpendapat tidak dipotong tangan ayah dan ibu yang mencuri harta anaknya. Ini satu lagi pengecualian yang dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap pencuri. Tetapi bila yang mencuri itu ibu dan bapa, tidak boleh dipotong tangannya. Apa sebab? Ini dia. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Anta wa maluka li abik." Engkau dan hartamu adalah milik ibu bapakmu. Dirimu dan harta yang kamu miliki adalah milik ibu bapakmu. Hadis riwayat Ibnu Majah dan Tabrani dari Sumrah dan Ibnu Mas'ud. Menurut Syekh Nasaruddin Albani, hadis ini dinilai sahih. Selanjutnya para fuqaha berbeza pendapat jika yang mencuri itu dari kalangan mahram seperti adik, kakak, makcik dan lain-lain. Ulama berbeza pendapat. Sebab mereka bukan ibu bapa. Yang Nabi sebut dalam hadis ibu bapa. Menurut Imam Abu Hanifah, tangan mereka tidak dipotong. Tentu saja alasannya karena kaum kerabat yang lain selain ibu bapa tidak disebut oleh Nabi dalam pengecualian. Sedangkan menurut Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Ahmad, Ibnu Hanbal, Ishaq, tangan mereka juga dipotong. Dan menurut Ibnu Al-Qasim, tidak dipotong tangan pencuri yang mencuri karena kebuluran. Ini tambahan.
Seseorang yang apabila mencuri karena terlalu lapar, itu juga di antara golongan yang tidak sepatutnya dipotong tangannya. Karena kebuluran. Sebab dia termasuk dalam bab darurat. Ad-darurat tubihul mahzurat. Bila dia sampai peringkat darurat atau emergency, hukum yang asalnya tak boleh menjadi boleh. Okey, kita teruskan. Suatu pencurian dapat ditetapkan. Suatu pencurian dapat ditetapkan apabila ada bukti-buktinya. Nah, ini dia. Tak boleh asal tuduh saja. Atau ada pengakuan dari pihak mencuri itu sendiri. Dalam Islam, hukum itu sabit dan selanjutnya dikenakan hukum ada dua. Pertama, cukup saksi, bukti. Yang kedua, orang berkenaan sendiri yang mengaku. Namun demikian, hukum potong tangan dapat gugur apabila pencuri itu dimaafkan oleh orang yang dicuri hartanya dengan syarat perkara itu belum dibawa kepada pihak yang berkuasa. Nah, kita telah bahas sebelum ini. Bila ditangkap, tak diterima lagi. Walaupun dia bertobat, hukuman tetap dihukum. Kalau sudah terbukti. Jadi tidak dipotong itu, selagi tidak ada bukti, tidak ada pengakuan, dia boleh minta langsung kepada Allah, minta ampun. Cuma karena harta pencuri itu harta orang lain, dia juga perlu minta ampun dan minta maaf kepada orang ramai. Ini masalahnya terhadap orang yang rasuah. Berapa ramai yang dia mesti minta? Wallahu a'lam. Pelaksanaan hukum potong tangan ini tidak boleh dilaksanakan sesuka hati. Pelaksanaan hukum potong tangan ini tidak boleh dilaksanakan sesuka hati atau secara sendirian, tetapi hendaklah dilaksanakan oleh pihak yang berkuasa atau pihak pemerintah dan oleh orang yang memang ditunjuk untuk tugasan tersebut. Potong tangan ini, orang sudah ditetapkan itu yang akan melaksanakannya. Adapun hikmah potong tangan ke atas pencuri, ini hikmahnya. Ialah supaya terpelihara harta milik seseorang. Oleh itu, anggota yang biasanya digunakan untuk melakukan jenayah tersebut sangat tepat menerima hukuman tersebut. Yang mencuri ini kerja tangan. Tangan dipotong. Allah Subhanahu Wa Taala mengakhiri ayat di atas sebagai pembalasan bagi apa yang mereka kerjakan dan siksaan daripada Allah. Itu alasannya mengapa tangan mereka dipotong. Karena mereka telah menyusahkan orang ramai. Orang ramai merasa dizalimi. Allah Subhanahu Wa Taala larangannya dilanggar. Jadi kalau Allah murka, itu wajar-wajar saja. Maksudnya, tangannya itu dipotong sebagai balasan ke atas perbuatan jahatnya yang dilakukannya dan penghinaan ke atasnya, agar jangan mengulanginya lagi dan pengajaran bagi yang lain. Syekh As-Sa'di berkata, jika pencuri yang sudah dipotong tangan kanannya karena mencuri pada kali yang pertama, lalu mengulanginya lagi, maka hendaklah dipotong kaki kirinya. Tangan kanannya yang mencuri, bila dia
mencuri lagi, bukan tangannya yang dipotong, tapi kakinya. Silang. Tangan kanan, kaki kiri. Untuk mencuri kali yang kedua. Lalu mencuri atau mengulanginya lagi, setelah kecurian atau pencurian yang pertama, hendaklah dipotong kaki kirinya. Jika mengulanginya lagi, buat kali ketiga, maka dipotong tangan kirinya. Ini yang ketiga. Dan jika mencuri kali keempat, maka dipotong kaki kanannya. Dan jika masih mencuri lagi sesudah itu, maka hendaklah dibuang negeri atau dipenjara sampai mati. Ini kata Syekh As-Sa'di. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pandangan Imam As-Sa'di tadi berdasarkan hadis ini, sabda Nabi, insarika faqta'u yadah, summa insarika faqta'u rijlah, summa insarika faqta'u yadah, summa insarika faqta'u rijlah. Rawahu al-Imam Syafi'i an Abi Hurairah. Jika dia mencuri, maka potonglah tangan kanannya. Kemudian jika dia mencuri lagi, maka potonglah kaki kirinya. Kemudian jika dia mencuri lagi, maka potonglah tangan kirinya. Kemudian jika dia mencuri lagi, maka potonglah kaki kanannya. Hadis riwayat Imam Asy-Syafi'i daripada Abu Hurairah. Daripada keterangan di atas jelaslah bahawa Islam memandang serius jenayah mencuri ini. Itu sebabnya hukumannya clear, jelas. Menurut Imam Al-Qurtubi, tiada khilaf di kalangan fuqaha tentang pemotongan tangan kanan pencuri yang mencuri pada kali yang pertama. Tidak ada khilaf. Mereka semua sepakat. Wallahu a'lam. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Apa kata Allah? Apa firman Allah? Faman taba min ba'di zulmihi wa aslah fa innallaha yatubu alaihi innallaha ghafurur rahim. Maka barang siapa bertobat, barang siapa yang bertobat di antara pencuri-pencuri itu sesudah melakukan kejahatan itu dan memperbaiki dirinya, bukan saja tobat tapi memperbaiki dirinya, maka sesungguhnya Allah menerima tobatnya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ayat ini menjelaskan bahawa barang siapa bertobat kepada Allah setelah dia mencuri, maka Allah menerima tobatnya, iaitu dosanya dengan Allah. Dosanya dengan Allah. Adapun harta milik manusia yang dicurinya, wajib dikembalikannya kepada pemiliknya atau menggantinya jika harta curian itu sudah habis digunakannya. Dia ganti. Kalau ada rumah, ada kebun, ada dusun, jual untuk mengganti barangan yang dia curi. Demikian pendapat jumhurul fuqaha. Begitu pendapat majoriti ulama fiqh. Kita kena ingat ya, mencuri ini dia bukan termasuk hanya dosa pada Allah. Yes, dosa pada Allah karena Allah larang mencuri. Tapi juga dosanya kepada sesama manusia.
milik orang lain yang dia ambil tanpa izin. Oleh sebab itu bila dia bertobat, Allah bersedia memaafkannya tapi dengan dua syarat. Tobat dan dia memperbaiki dirinya. Adapun dosanya kepada sesama manusia, Allah tak boleh ampun. Itu dosanya kepada sesama manusia. Sebagaimana hadis riwayat Imam Muslim, Az-zulmu salasa. Zalim ada tiga. Pertama, zalim yang Allah tidak akan ampun, iaitu bila dia buat syirik sampai dia mati tak sempat tobat. Yang kedua, dosa-dosa seseorang pada Allah selain syirik. Minum arak, berzina, berjudi, Allah akan ampun bagi siapa yang Allah kehendaki. Allah boleh ampun jika Allah mahu, walaupun orang yang minum arak, berzina itu tak tobat semasa hayatnya. Sebab itu bukan syirik. Nah, yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri daripadanya, tak mau campur, iaitu dosa manusia kepada sesama manusia, termasuk memfitnah, mencuri, dan lain-lain. Kita teruskan. Imam Ibnu Jarir berkata, Imam Ibnu Jarir berkata, seorang wanita pernah mencuri barang perhiasan lalu dibawa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang perhiasan dia curi, dibawa menghadap Rasul. Mereka berkata, "Ya Rasulullah, wanita ini telah mencuri." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Potonglah tangan kanannya." Ini ada disebut tangan kanannya. Wanita tersebut berkata atau bertanya, "Apakah saya boleh bertaubat, ya Rasulullah?" Maknanya dia mengaku dia mencuri. Begitu dia arahkan supaya tangan kanannya dipotong, lalu dia bertanya pula, "Boleh tak saya bertaubat saja, ya Rasulullah?" Jawab Nabi, "Engkau pada hari ini suci dari segala dosa, seperti baru keluar dari perut ibumu." Kata Nabi, engkau suci dengan taubat dari kerja mencurimu itu, macam kamu baru keluar dari perut ibu. Semua kita tahu, sabda Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah dalam keadaan suci. Suci maknanya tanpa dosa. Itu jawaban Nabi. Tapi Allah Subhanahu wa taala tegur. Jawaban Nabi itu Allah tegur. Sehubungan peristiwa itulah maka turun ayat di atas. Untuk pengetahuan, mungkin ini ada tersilap sedikit. Wanita yang mencuri itu terpandang dalam kabilahnya. Maksudnya dia wanita yang terkenal dalam kabilahnya, sukunya. Oleh itu kaumnya berusaha membelanya. Karena dia orang yang ternama, tentu saja dia ada penyokong. Kabilahnya atau sukunya zaman Arab Jahiliyah, kan seseorang itu sangat fanatik dan ta'assub untuk membela orang yang sesuku dengannya walaupun mereka dalam kesalahan. Itu dah tabiat orang Arab Jahiliyah. Lalu kaumnya, sukunya berusaha untuk membela wanita tersebut.
Lalu mereka pilih Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu untuk menyampaikan hajat mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasul sangat sayang kepadanya. Usamah bin Zaid ini Rasulullah sangat sayang. Dia sama suku dengan wanita yang mencuri itu. Mereka akan gunakan orang kesayangan Rasul untuk tidak memotong tangan wanita tersebut. Mengapa digunakan Usamah bin Zaid? Karena Rasulullah sangat sayang kepada Usamah bin Zaid. Begitu Usamah menyampaikan perkara tersebut, maka berubahlah wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bersabda, "Adakah engkau membela dalam perkara yang telah ditetapkan oleh Allah hukumannya?" Usamah menjawab, "Ya Rasulullah, mohonkanlah ampunan Allah untukku." Maknanya beliau tidak wajar minta keringanan untuk tidak dipotong tangan wanita tersebut dari kalangan sukunya. Istilah kalau dalam bahasa Arab ini, ayat Quran atau hadis Nabi, bila disebut wajah Nabi ini berubah, maknanya Nabi sedang marah. Nabi sedang marah. Kata Nabi, "Apakah engkau membela dalam perkara yang telah ditetapkan oleh Allah?" Allah suruh, "Faqta'u aydiyahuma." Potong tangan. Engkau minta supaya aku jangan potong? Maknanya engkau ingin agar aku robah hukum Allah? Langsung Usamah menyadari permintaannya itu tidak kena pada tempatnya. Langsung beliau minta supaya Rasul mohon pada Allah agar Allah ampun dosanya. Dosa meminta supaya diringankan hukuman. Selanjutnya pada petang hari yang sama. Ini kisah selanjutnya. Lalu pada petang hari yang sama, hari yang Nabi menetapkan agar memotong tangan wanita tersebut, hari yang Usamah minta supaya tangan wanita tersebut tidak dipotong, pada petang hari yang sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, berkhutbah di khalayak ramai, diisytiharkan oleh Nabi. Lalu setelah memulai khutbahnya dengan tahmid, memuji Allah, lalu Nabi katakan, "Amma ba'du, fa innama ahlakal ladzina min qablikum innahum kanu idza sariqa fihim asy-syarif taraku wa idza sariqa fihim ad-dha'if aqamu alaihi al-had. Wa inni walladhi nafsi biyadihi law anna Fatimah binta Muhammadin sariqat laqata'tu yadaha summa amara bitilka mar'a allati sariqat faquti'at yaduha." Rawahu Muslim an Aisyah radhiyallahu anha. Ini terjemahan lengkapnya. Bahwasanya yang membinasakan orang-orang sebelum kamu, yang membinasakan orang-orang atau umat sebelum kamu, wahai para sahabat. Apa penyebabnya hancur binasanya umat dahulu? Yaitu sesungguhnya mereka apabila yang mencuri di antara mereka orang yang terkemuka, orang yang terpandang, orang yang ada status,
maka mereka membiarkannya pergi. Maknanya tak dipotong tangannya, tidak dikenakan hukuman. Apabila mencuri di antara mereka itu orang yang lemah, orang yang tidak ada status, rakyat biasa, maka mereka melaksanakan hukuman hudud ke atasnya, yaitu potong tangan. Bila yang mencuri itu orang lemah. Aku demi Allah, kata Nabi, yang diriku berada di tangannya, andai kata Fatimah putri Muhammad mencuri, pasti aku akan potong tangan Fatimah. Kemudian diperintahkan oleh Rasul memotong tangan wanita itu, maka dipotonglah tangannya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha. Jadi barang siapa yang bertobat dari perbuatan zalimnya, yaitu mencuri, dan berjanji tidak akan mencuri lagi. Ustaz ulang, barang siapa yang bertobat dari perbuatan zalimnya, yaitu mencuri, dia tobat, dan berjanji tidak akan mencuri lagi, lalu berbuat baik dengan mengembalikan barang curiannya, maka dia diampuni Allah, karena Allah Maha Pengampun bagi orang-orang yang telah bertobat. Dan Allah Maha Penyayang bagi orang yang rendah hati dan suka mengakui kesalahannya. Demikian tafsiran ayat. Kemudian pada akhir ayat, ayat yang ke-40, dan dalam pertemuan ini ayat yang terakhir. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulkus samawati wal ard. Yu'adzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Tidakkah kamu tahu sesungguhnya Allah lah yang mempunyai kerajaan langit dan bumi? Disiksanya siapa yang dikehendakinya, dan diampuninya bagi siapa yang dikehendakinya. Dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Pada ayat ini Allah memperingatkan, pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala memperingatkan bahwa Dialah yang menguasai langit dan bumi, mengatur apa-apa yang ada di dalamnya. Dialah yang menetapkan balasan siksa kepada orang yang mencuri, sebagaimana halnya Dia menetapkan hukuman ke atas orang yang memerangi Allah dan Rasul-Nya dalam ayat-ayat terdahulu. Mengampuni orang-orang yang bertobat di antara mereka, Maha Penyayang kepada orang yang benar-benar bertobat dan memperbaiki amalannya, serta mensucikan dirinya dari dosa-dosa yang telah diperbuatnya. Allah senantiasa welcome. Menyeru umatnya yang telah berbuat dosa agar segera tobat. Allah Subhanahu wa taala bersedia memaafkannya. Dia menyiksa orang yang dikehendakinya sebagai pendidikan bagi pelaku dosa dan pengaman bagi sesama manusia, supaya manusia lain merasa aman. Itu sebabnya kata para ulama, hukuman Allah ke atas manusia yang membuat jinayah, siapa yang membunuh, terbukti, ada saksi yang lengkap, dia dibunuh. Siapa mencuri, cukup buktinya, potong tangannya. Hukuman qisas, potong kepala bagi yang mencuri, potong tangan bagi yang mencuri, potong kepala bagi yang membunuh,
potong tangan bagi yang mencuri, sebat bagi orang yang minum arak. Dalam Islam, hukuman itu hendaklah dilakukan di khalayak ramai. Biasanya setelah selesai salat Jumaat. Sebagaimana Ustaz pernah saksikan sendiri waktu belajar di Madinah dulu. Beberapa kali dipancung, dipotong tangan di khalayak ramai. Bukan dibuat sembunyi-sembunyi dalam bilik. Bila ditanya mengapa di khalayak ramai, supaya jadi pengajaran bagi yang melihat untuk tidak sesuka hati membunuh orang lain, tidak sesuka hati mencuri harta orang lain. Di khalayak ramai. Itu faedahnya. Dan pelaku itu hendaklah pihak pemerintah, bukan perorangan. Ustaz ulang sekali lagi, dia, yakni Allah, menyiksa orang yang dikehendakinya sebagai pendidikan bagi pelaku dosa dan pengaman bagi sesama manusia. Coba lihat, bagi Ustaz, Arab Saudi bukanlah mengamalkan Islam seluruhnya. Di sana masih ada lagi perbankan yang bukan Islamik. Di sana. Cuma yang confirm dilaksanakan di sana hukum Islam. Dari sudut siapa buat jenayah ini, buat jenayah ini. Memang dilakukan. Akibat daripada perlakuan hukum qisas, dipotong kepala siapa yang membunuh, dipotong tangan siapa yang mencuri. Arab Saudi adalah negara yang relatif lebih aman berbanding negara-negara lain. Coba tengok bila kita naik haji dan umrah. Kedai-kedai emas bergetayang begitu banyak, tak ada pun penjaganya. Dengan memakai senapang, tak ada. Aman saja. Kalau tiba waktu azan umpamanya, ditutup dengan hanya tabir saja, kain. Bukan ditutup. Sebab adanya hukuman tersebut membuat orang jadi takut untuk buat jenayah. Yes, itu dia tujuan utama hukuman dalam agama. Bukan tidak menghukum sangat sebenarnya, tapi hanya tidak menakut-nakutkan. Tapi apabila dibuat juga, dihukum di khalayak ramai. Biar jadi pengajaran. Sebagaimana dia Maha Pengasih kepada orang-orang yang bertaubat serta mendorong mereka untuk mensucikan dirinya, Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu, seperti menyiksa siapa yang dikehendakinya dan mengasihani siapa yang dikehendakinya. Tidak ada satu pun yang sulit bagi Allah dalam mengatur segala-galanya sesuai dengan kehendaknya. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu tafsiran kita. Ustaz akan berpindah ke acara menjawab beberapa soalan jika ada pertanyaan.